Pakai aphai, phat jousen Pathen vahchoi la sakhom kit tahute. Ikoma cheh chibai ute, nang nahung jeh in anom chom e. Upa Thanga ka ngal lal ve. Pathen in eilhenpi ho ana sao hite. Chigenthei lungdonna gam a hin mipi ho ading nom chan ding u hite. Kipat le thanom tah in i Pathen u vahchoi din kipan kit tau hite. Hello, hello. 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 Hello, hello, hello. Chigenthei. Nam genthei lengvai, pa banga pa ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Chonset in eihin nai jing jongle, thina thimpi noiya um jongle, Pakai neipen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pa banga pa ding. Amen. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Amen. Nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Na gam nom chu dalha jing jongle, pong pong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kap pet hin, nang kin lungmol a na hung vah in. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai, pa banga pa ding. Amen. Genthei jal a, o van le lukhu, chonset genthei mun a hung e. Na gam le chika a gentheina, ka pa anga pa namtui jin a pa. O, hung lengin Pakai ka ngai e. nachung uva. Nang genthei lengpoi, pah banga pah te. Nagam nom chu dalha jing jongle. Pong pong kate, Pakai nang tailou. Amen. Senlai naupanga kakapet hi. Nang din lungmon a nahung vale. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu. Got bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengpoi, pah banga pah te. Genthei jal a, o van lellukhu. Chonset genthei muna hung e. Nagam le chika gentheina. Kapa anga pa namtui sina pa. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu. Got bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengpoi, pah banga pah te. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai, neipen in na lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah te. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu. Got bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengpoi, pah banga pah te. Hallelujah. Amen. O loupi pen, hallelujah. O loupi pen, hallelujah. Kavahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhat nau na thisan jal in, amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O, iti giltam na lungthim ahi e. Iti santom na lungsetna. Thatheng leiya leng o ngaite. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, neihil in thil asan jing. Gankung le sapsetna thing chu vana lellukhu toh kisong. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, neihil in thil asan jing. Gankung le sapsetna thing chu, amen. Vana lellukhu toh kijom, amen. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildamna lungthim. Iti santamna lungsetna, amen. Thatheng leiya leng o ngaite, amen. Le van pauvin seiphong jou lou, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Chung van gam a ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin ding khom tau hite. Chung van gam a ka in gotsa. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dinge. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Kimgenthei um talou, hallelujah. Chu mun a chun khatvei ichen ding ahi. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Amen. Ka lhagao huhdohna ding seh in. Sengimna leiset ahin ahi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dinge. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Amen. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Manglou helin Pakai se. Ichen khomna diu lim a. Vet nom vet da umlou chamna lengpa. Kum a sot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Amen. Chung gam nom sana khopi a chun ahi. Lilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisohna ding. Nunnom jing ding chung gam in nom a chun. Hallelujah. Kum a sot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding ahi. Chung van gam a ka in gotsa um. Amen. dingin lhandampu hung kit a. Ka lhagao huhdohna ding jeh in ahi e. Setdimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Koima son um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding, amen. Phat tampi che jing ding, O Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Manglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu lima, amen. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Hallelujah. Koima son um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Chunggam nom sana khopi a chun ahi e. Hilou, hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding ahi e. Phat pha le phat hoi eimusah uva dama, angsung in belsah thei u hingjing hatchungnung Pathen eingailu pen u thangvahna kahin pe masapen e. Pathen Lhagao Theng thuphon mun ni kahin simdoh nom in, 31/7/2025 nikho a, 11na a, tunin kangailut kachate, kathupi nanit jeh uva, napau keima itipa a kakipa hitam? Nangho vang mi hampha nahiuve. Ahing lai changa apauvin avil seraphim ten jong vahchoi la sahkhompi kachate nahitah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu neivahchoi nau le keima thupeh nanit nau hi keima dinga kipana pen chu ahi. 9/4/2025 nikho a, 35 na, nagam pumpi uva thaneina vaihomna vantil gilou jong kalhasate ni khut a keiman kakoi tan, nachung uva kalunglhaina atonsot in kem tapon tin. Kalhasate ni amani bou ahilouleh keini bou nei nati uvin, ahi e, nangni bou chunga kalung alhai e. Iti lhaida ding ham? Kathupeh bangin kalhachana natong uvin, lhagao mang tampi nahuhdoh lhon tan, hijeh chun nachung lhon a kalung alhaijin, van miten jong nakipapi lhonin, kimuto kal ngahlel in van muna nachan diu khu ahin kipapi jing uve. Pathen kamcheng simna Pathen in chan cheh uva din phatthei boh hen. Tuni in taona ina man diu ahin, alhacha Pathen lunglhaina dihtah neiya Pathen lhacha natonga, lhagao mangthai tamtah huhdoh, chule tunia anatoh nau mun, Pathen ivil nau mun le Pathen oija nau mun le tanglou hela angai tao nau mun asoh tah jeh in Pathen koma kipa thu ahin seiu tin, alhachate ho jouse jal in kipa thu ahin seiu tin, among tahsa lhagao a hatna damna Pathen apehna diu ahin taopeh ute. Jani nikho counseling class vel 129 channa counseling class jani in mi 82 ahung jaovin, lolhing tah in chaina min Pathen lhacha puang Pathen amangin itaonau jal in Pathen koma kipa thu ahin seiu tin, ahung jao ho jouse lhagao a apilhin theina diuvin taona manpeh ute. Tuni chan gei nikho 956 chan gei tanglouva imapui u Pathen thangvah utin, inam pumpi u dinga Pathen hung ahi jeh in, tunin atahsan theilou lai um ho jouse jong ana tao kom utin, tuni Pathen thua chan nei ding Evangelist Thanglensei hiding ahin, Pathen vahchoi la sa ding Pa Khai le loi ho, Nungah Ngaikim, Nungah Hatboi, Gollhang Lalminthang, Gollhang Elvin Go, amaho chenga kona Pathen vahchoi la in ngai diu ahin, chule Ningthinhoi a kona houlimna chomcha toh ina nei diu ahi. Hiche jouse Pathen mapuina chan theina diuvin taona mang utin, taochaina Evangelist Thinmang in neipeh uvin tin, ihithei dan cheh in kahin phondoh ho cheng jouse kipa thuseina le taona namang taute. Amen. Hallelujah. Hibang lom lom a ngailutna kidang Pakai. Ka nam pumpi uvin Pakai Pathen, nangma o ja thei a nangman, o, nei kou nau hi Pakai Pathen, mi ijat ham khat in hethei hih jongle nangman hilai muna hung ho chengin Pakai, online a pang ho hijongle nangman nei houpi nau, na kidanna loupi tah ho nangman nitin a nangman ka mu jing jeh un, hallelujah, nang ka thangvah uve. Vil tah jong ka hi pouve, hijongle nang nei vil jing nalai uvin. Nei kou jing uve Pakai Pathen, na o in nei houpi jing uvin, ka kipah uvin, na min ka thangvah uvin ahi. Tuni program jong Pakai, nangin nei umpi kit uvin. Lhagao in nei suhal kit uvin. Nangma o dihtah ho ka ja uva, ka kitilkhou uva, gal jou thei dingin Lhagao Theng thilbol theina chun kamau nei pui tauvin tia Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Akhai, Nungah Hatboi, chule Gollhang Elvin Go, amaho cheng aban ban a hung kilha dingin phat kan pe. Hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ka kipah uvin Pathen in, tunia jong ani vei channa, ama vahchoi la sa thei dinga phat pha eipeh jeh uvin Pa Pathen i thangvah uve. Chule hitabang vahchoi la sahdoh theina dinga amun aphat in peu, in neipu, vaihompu Jalin jong Pathen i thangvah uvin, kahin sah ding u vahchoi la hile, Jaovin Jesu min choi anun, ti la chu kahin sahdoh diu ahi, Pathen vahchoina dinga. Hithei lou ham, Minthang? Pakai phatna sam u te, Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Pathen thangvah in um tahen. Umdan hi isei vah ro um jeh ahi, ka tere gu kisuh them lou ran e. Nang nahung jeh nanom chom e ti vah chu na. Isei tave. Nang nahung jeh nanom chom e. Nang nahung jeh nanom chom e. Nang nahung jeh nanom chom e. Ka het lou. Nang a. Nei hethem vo, phone hi kia kaman go lou le, connection ani kitoh lou hin na, cha chu kathah ho lou le. Hello, hello. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Hello, hello. Christa mou ti la hin sang e. Mi pha mi vei jing mun thip ngah kahi. Ima hilou koima het pha lou. Lei le van leng loupi pen chun. Amou hi din khutjem ei bupi e. Van in mou a lum in ding chule. Kei jong jao tei ding kahi. Van toh kha kihong loupi a chun. Vantil ogin nei thona a chun. Lungset pa Christa nei la lom in tin. Van toh kha a kipa. Sei la noi nge. Lungpai le genthei thim a din. Gou ima neilou, sagu keu kahi. Ikim neipa chun eina neiyin. Agou loupi ding chu kana hita. Van in mou a lum ni ding chule. Kei jong jao tei ding kahi. Van toh kha kihong loupi a chun. Vantil ogin nei thona a chun. Lungset pa Christa nei la lom in tin. Van toh kha a kipa. Sei la noi nge. Christa mou kahi a loupi nge. Ahaosatna ho loupi dingin, athohna ho jong thohpi dinga, athisan na lhatsa ama a kahi. Van in mou a lum ni ding chule, kei jong jao tei ding kahi. Van toh kha kihong loupi a chun, vantil ogin nei thona a chun, lungset pa Christa nei la lom in tin, van toh kha a kipa, sei la noi nge. Ka kholjinna gam leiset a hin, setna jeh in nitin mao jong leng, lah kit tei ding hin na nei kahi, van Jerusalem in ei ngah jing e. Van in mou a lum ni ding chule, kei jong jao tei ding kahi. Van toh kha kihong loupi a chun, vantil ogin nei thona a chun, lungset pa Christa nei la lom in tin, van toh kha a kipa, sei la noi nge. Kipa thanom in ama vahchoi ute, kelngoi mou nei pha ahitai. Mou ding jong gotsa hitai. Amen. Kakipah e. Hello, hello. Kipa um a. Lalpa vahchoina ding, i zalenna diu, ti la ana sa hitiu. Hello, hello. Lei hin kho ka sin lai hin, Leiset genthei nang din eiti. Ijalenna diu ahung naitai, eidin vantot kihong e. Diloupi hung lhung vatante, sol lou ding, o sol talou ding. O ka ngalel na gam hoi chu, lungkham ka na um talou ding. Tonsot kipat talouvin, ka len ding o na gam nom a. Ijalenna diu ahung naitai, eidin vantot kihong e. Diloupi hung lhung vatante, sol lou ding, o sol talou ding. Lungkham ho le lungleng vai ho, ka natohkhai natoh ho hi, na lungkhamna jouse jong lhun ute o i Lal koma. Ijalenna diu ahung naitai, eidin vantot kihong e. Diloupi hung lhung vatante, sol lou ding, o sol talou ding. Hi leinu se ka nop lai hin, ka Pakai thu ahung lhung in, ka mite damna ding, leiset genthei nang din eiti. Ijalenna diu ahung naitai, eidin vantot kihong e. Diloupi hung lhung vatante, sol lou ding, o sol talou ding. Ka kipah e. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahpi ho jouse kipa vetsahna khut ha beng ana beng ute. Pate ho jong chu gollhang hung khangdong til dan in choh than in ahin salha uvin, kipapi um lheh uvin. Chule gollhang Elvin Go, ama jong tunia patna hiding tahsan umin, ama jong phat sia ni sia, chulai muna hi Pathen kivahchoi jing ahin, hung jing ding jong tepna kanei e. Aman, amaho, Pathen vahchoi la asah jing lai uvin, kageldoh khat chu, tuni chan geiyin, operator hi Pa Jangminthang atou jingin. Artist ho jong nisih tobang ahitai kilha nei uvin. Ahithei le i track u hi ama koma thot jiu tin number kilah u tin na. Tuni la sa ding kahin, kahin sah phat le jin lhapi u ti ji leu hen. Kitup thei dem ti hi, lunggel kanei jeh a chu kahin phon hin tin, la sa ding ho jousen, Pa Jangminthang number tunin, ahung jousen ana kilah leu chun, tia tepna kanei nei uve. Pathen vahchoi la sa ding abanin, nungah Ngaikim toh gollhang Lalminthang, amani hung kilhan tin, amani nasah sungin, ikiphalna khamkham Pathen lenggam nan tongkhom kit u tin. Tulai hi thao jong ahah in, nikhat, iti ni tam khat jong chu evangelist nu in, liter 100 advance a, ilhanga Pa Lulun, Minlun koma, kila ahin thao man ho. Hichun, atam thei penpen toh jou thei dingin jong Pakai min tepna kanei uvin. Tun Pathen vahchoi la sa ding teni phat kanpe. Pathen vahchoina dingin, hiche leiset damlai meipi jing noiya, boina te nitin in ei um kimvel jin, hinlah lhandampu o kahin het in, lungdonna jouse kipanan ale kit tai ti la chu Mizo pao in hin sa inge. Pathen vahchoina dingin Hallelujah ti la chun sange. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you told Pathen vahchoi la in sahpeh teniu, kipapi vetsah khut ana beng kit ute. Tuin phat chomcha mang dingin, Ningthinhoi Evangelist nu jong dinpi ding ahin, ama phat in peuvin. Aman phat aman chai chai le, kei vel din talouvin, Evangelist Thanglinsei in, ama in phat ana lo pai nin toh kahin hetsah e. Keima kamin, kamin hile Ningthinhoi, Ningthinhoi ahin, amasapen in tabang phat pha, phat hoi eimusah, mipite masanga ding thei eikoi Lalpa chu amasapen in choihoina le loupina kahung pe e. Tuni hun a hin kahung gen nom pen chu hile, Pama chate in a, Satan in ala matchah nu, thu ala kiphung nu chu keima hi kahin, kanu lam le kapu jon jal a hitak mun a hi kei le damna kachang a kisukdikna kanei thei jeh in amasapen in Pa Pathen loupina chang hen lang. Chule kanu le kapa, kanu lam le kapu jon chungin le kipah thu kava gen kit in ahi. Chule mipite paochap pehna jal le kanu teni paochap pehna jal a keima ngei le hitak mun a hi ding thei a kaum jeh in le, Lalpa kipah thu kava gen kit in ahi. Abana le keima ngei le paochapnan eihe jing un lang kadam theng theina ding le hitah hin keima ngei le kakimatchah jing theina dingin mipite ho jouse le paochapnan eihe kit leu chun ti kahung phon kit hin tin. Thu gen them, thu le kagen them thei pon. Ahi bang tah a le kagen thei pon. Kalung hi le mang jap jap ding seh in. Hijeh chun mipite ho jousen eile hethem un lang. Ahung din thei chu kipa um in, ama hin sotna pat a testimony ana sei got ahin. Phat, adam theilou jeh chu ding jou louvin, tuchan hi ana khongai ahin. Nikhat nin kathusei nin jong kahin sei in, Pa Mangcha holoi in vajing a thuphon ana bol uva. Thuphon a ana pang chu ama ahin. Satan in ajah ahin, lungthim sel a kisih ho chu Pathen in damna peh te phatthei abol. Hia chu Pathen Lhagao thuphon in ahin bol thu tampi hung um ding ahi ana tisa ahi. Ati jou jouvin aman ahin bol in mi jong 70, 80 alhing tauvin. Vantil ho jong chu anop nop ma sol u. Tuibong a khun thilha 30 aume tile, Pa Mangchan, vantil chu nang kapui ti, aga tile, vantil chun ahin pui ji. Achu ama la bona het hen kit, chu abol u, na abol thu na het thei uva. Hia chu tunin jong alhem atah abona Pathen in alhe khan de hi. Hia chu keima tah in, oi pu toh kapatep hon a, kasudih hon a, Pathen a kon neilou jeh a chu, aman jong hetnom nei ngaidam hon in kabol thu heta, ana kingaidam. Hiche jou jou a chu anaonu hi sot tah a um den in, anaonu hi thilha in ahin bol tan, akiphong tan. Ama hi katha ding ahi tin. Kamanchah sau tuna Pathen a alut chu katha thotho ding ahi tin. Ahile tin natha dem kati u le, oi hung poh ding, avun hung kilip ding. Hicha chu ama hi katha diu ahi tin. Kasuhgim hon phat in ahile that taponge tin. Hichun anu kakouvin, anu kadong uvin, inao chu itobang ham kati u le, a-oi apoh in avun akilip me tin. Thilhan ajah theilou phat na chu engbol a dalhah ahi. Hiche chanu hin lunggil tah a Pathen in avet chu apolang ahipon asung ahi. Ana bol thu chu atahsan mi 70 ana val ahitai. Tun jong bol thu ho bol pou hitin, atahtah in Pathen hou utin. Pathen thilgon, Pathen natoh khat ahin, bol thu khat ahin na. ichanu vin akamchang tah Pathen koma mipi masanga ngaidam athum akiphonna chu akisuhmolpho neipon, Satan asuhmolpho e. Satan in ama tuna pat a tohkhah talou ding. Kataopi jing hon tuni chan a hi kaven hon ahin. Adam thei in ji jong anei tan, tai hoi val ahitan, kipa mong mong in. Hia chu tuna ama dingdoh a testimony sei ding chu anop jeh a hung ding ahin. Ama dinga itaopi cheh diu, damna nei a, Pathen in phatthei aboh a, aji jong ama jong. Cha le nei jeh a kaphatthei achanna dia itaopi diu hintin. Iseidoh nom pen chu koi hijongle Pathen natoh hitia vision gao ahilou le jat chom chom bol thu pa hi, ibol laiseuva chu eiho iman diu ahi. Pathen natoh chu athupi pen hin eihon bol thu ahithei pon. Chule kahin hap be nom chu tulai hi jan ni jong chun kipa umtah in athi dingsa mi thum in ahuhdoh uvin. Khat chu chapang sen ahin, YouTube mang chun doh intin apuma jantara mantara ahin hen u akisut in, khat chu tujan pung 12 makhai a chu ama le ama meithal a kikap lih ding ahin, ama chu ihuhdoh uvin. Khat hile aumden in, tou hon ham, lai mun a agih den uvin, ama hin Haopi mol lang adal got, khat pa hin Thangching mol lang adal got. Kani lei abolna gam uva site thilhate, Haopi mol a thilha lengpa, Thangching mol a thilha lengpan tha dinga abol ngan ahiuvin. Hichong isei sei jeng uvin ahivangin, lai adem uvin, achate hun kai hung ho chu aphoh uvin, achanu chu akap in na, ahin sol nom pouvin. Hichu kani lei kilhou ho, Pathen deilou kibol ho hi, akisel khu uvin, akisel khu jou umpon. Kei status jong kakoi in jan ni chu kakipah mong mong in, isopi pau, ama le ama kikap lih gu pa, ahindoh a chu Pathen loupi kasah. Akhosung mite le ahoubung mipite hin demna neilouvin, tilkhou utin Pathen belna nei joute kati nom e. Chua jong nupa ni umden hon in, Haopi mol langa kani lei bol a chi, ajinu hi thilha tobanga mu a, ajinu hoi atha nom ahin. Hia chun nupa hon in kahen uvin, jan ni jan, tujan, hitin imu louvin kachang khovah vah uvin, ka inkouvin Thenlal le kei hi kakiphone to hon a ta chu kaha khovah vah u le mi jong kamu thei tapouvin. Ahivang aman Haopi mol hi adal got got jeng ahi. Hilanga khu nungah hoitah khat angai a kap kap jeng ahi. Mi hile chun pha ding ahin, ahilanga mol a ho chu angai ahi. Hiti tobanga inam sung uva natna hoilou damlouna tampi ho hi, iti le mang ding ham ti chu Pathen mite, Pathen lhachaten iha gel u angai. Imiteu ihuhdoh u angai. Pan ilah khom u angai ti chu kahin seibe ahin tin, ichanu jal in Pathen ithangvah uvin. Ama musitna hilouvin, Satan in ana jah nu chu kahe ti chu nale. Satan a ana pang ahin, tuna pat a Pathen lhacha pang ding ahitai. Pathen loupina chang hen o. Evangelist nu in Jantran min phat le Evangelist pu koma kahin sei kit in, tunin jan in Jantran sut chapang khat, anu le apa Leimakhong lang lhang ho ahin, Evangelist nu in taona ahin manpeh in counseling ahin sol in, apa chun mitlhi lung in Evangelist pu koma kipa thu asei. Tunin kacha damlou jeh a hing jong hing nom talou kahi. Tunin alhachanun langa counseling ahin sol in, tunin lhagao a pengthahna dihtah, Pathen thu dihtah, lhagao a pengthahna dihtah, tunia o Pathen o kaja, Pathen lhachapu koma kipa thu aseiyin kap pumin, jani in pengthah thu hitia kihilna hi kaja khapon. Tunin kakipah e tin kap pum kipa thu aseiyin. Chukit le naote ho gollhang khat jong ama hi Bible sim ahi. Jani nikho in Evangelist pu hung masang in phat chomcha kamangin juntha kasol le ajamdoh tan. Anu toh kakithon kaga nungdel in langa khun kaga houpi. Ama jong hung kit in pang nomlou sasa na pangin ahinla achaina in ama jong mitlhi lung in kipa thu aseiyin. Evangelist pu koma kipa thu aseiyin. Ana counseling bol ho phatchomna. Chukit le mi 80 val jen panga lhagao a pengthah dimset ahi. Tuni in counseling thase pou tin, chukit le chen pan la khom u te. Ajao tasa hon, ajao lou lai insung mi loi le pai dimset. Hin tem u tin, thangcha ni le pung 11 hin lapsah u tin. Ahithei le eihon hin pui u tin, toupi u tin. Pan la khom u tin, lhagao mangthai huhdoh u te ti chu avel a tipna kahin nei nai ve. Tun Evangelist pu Pathen kithopina puma phat mang ding ama phat kahin pe tai. Amasan tuni nikho loupi phat kipa umtah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen avelin ipeuvin. Chule Pathen kouna o ja a, chulai muna mi hijatpi ihung khom uva, chule online a pang jong mi tampi aumin, chule khonunga ol a hin ve ding ho jong, nabonchauvin Pakaiu Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Chulai a Pathen lhacha thusei dang ho aching thei uvin, abonchan ahop jiuvin. Hijeh chun jong aboncha keiya hop thei chan a kahin hop hin tin, masang chun chulai muna hung khom ho jouse ikilim uva le phone ahung jah jah in complain ahung in, online a pang ho hi nei hepha pouve. Taona hen lang, phattheina hen lang, ipi hile keiho jong hi nin geldoh kom kom uvin, ahin tiuvin ahile, online a ho jong hi sumil thei ahipon, pachat um cheh ahiuvin na. Hia chu, chugu kihilouva, online a tunia live a pang jou louva, ol a hi, ol le kang a lou mun a hin ve loi jong um, natohna mun a office mun hen lang hoilai hijongle, abang khat hin bazar dunga, sumkol veina dunga jong boichang a hin ve a panla jong um kit ahin. Chuho jouse tuni in aboncha, naboncha chunguva kipa thu kahin seiyin, Pathen minin kangailutnau kajanau chibai kahin pe hin tin, kouna o ja kiti hi, tunia hi Pathen kouna, Pathen in inam pumpiu eikou u ahin. Tunia hung khom sese le panla sese hi kouna o ja ihiuvin. Hijeh in kouna o hi ima jah chan a eima kihampha ahin, eima kivangpha ahin, ijah vaigei chan a eima kimang ahi, ti hi athah igeldoh diuvin kadeiyin. Kasumil theilou. Masangin gollhang chapang kum 20 lenglah khat hi ahin jonlut thouvin, chulai a hin ipi ti ham katiu le, hospital a kona hi doctor hon ahin nungsol doh in, langa kipoh tauvin, hiche hi kijen jongle kan lou ding ahi. Lou ipi kipe jongle kan talou ding. Hia chu sum leusah a hin kipui tauvin, tia hi in langa ahin nungsol u ahi. Anu apa te lunggim behseh in, ipi le atahsa hi kihuhdoh jou ta hih jongle, hichan gei dinmun lhung ta jongle, alhagao beh hi lungmonna anei man khah le tia hi taona mun a ahin pui u ahi. Kahoupi lhonin, ahile ama hi ipi ti tam, touvin boi, chomcha kihoulim a, huhhingna thu chomcha houpi ding pa hi angaichatpi pen u ahitan, thi kona. Tou jong atou jou tapon. Alup mun in thu angai jin. Ahile athusim chu kahin doh uva le amapa hi kouna o ana jah vaigei kha ahi. Chu ipi ham tile, a testimony chu, Pathen in thubukim sel a apensah a, khangdong hinkho hoilai tah ahi. Mi tibukim lou, mitcho elbai chat theilou aum lai man deitah a na atoh thei a, gari atol thei ahin, alo chu khamthei bolna jeh ahi. Anu apan akapi, ataopi vang ngailou. Houlhacha ho, pastor, evangelist ho, upa ho, akouva maicham asempeh uva, ahil uva, ataopi u jongle ngailou. Kouna o chu ngailou hi chu. Ache, ache a, brown sugar, ju, WY, amu mu chu abol a, ache, ache, ache a le. Achaina chun ahung na lhu tan, hospital a agapui uva le, athin hi ana kichai dan ahitan. Jen thei tapon tia tia doctor hon ahin soldoh u ahin, hichun huhhingna thu sotpi jong kihoupi thei pon, chomcha kahoupi uvin. Chomkhat jou chun, tuin thil a chun nalungmong tam, thi lungmonna nanei tam, tin kadong lhon in ahile, ama hin, kathi nompoi, lungset tah in neitaopi lhon nang Pathen lhacha teni, kahin nom nalai, ti kum 20 beh mai nalai in. Thi nomlou, kicha. Kahing nom nalai ati chu. Kadam kit poupou le khamthei kiti hi neokhat jong kanungbol lou ding ahi ti kitem jahjah jing. Ipi itia kisih a kitep vang a chu ama hi vaigei ahitan ahi. ti pa hi i vaigei thei ahi ti hi tunia amasapen a kahin phondoh nom hin tin. Hinlah, chomkhat jou chun kangchan ahung kihei in mailhei sel in, mithi mel aput ahitai. Mailhei sel in in veuvin, ahung nui siusiu vin kakiveto uvin, amitlhi chu along chutchut jengin, thu jong aha sei thei tapon, na lungmong tam katiu le, amit in sign ahin bol in kangcha chan akhasuh in, in nuisat uvin, kakinuisat uvin, hiche keiho dinga chu kaphat man u achaina ahitan, thunop lai hin hospital a Doctor Len langa, Imphal langa kasol lhonin, nilhah lang mama in ahin call uvin, ama ahinkho beitai ahin tiuvin, anommo lheh jengin, alhagao vang chu ihuhdoh man uvin, atahsa vang avaigei tai. Ipi jeh ham itile, kouna o ajah vaigei kha ahi, kasopite ho, kaseidoh nom chu tunia eiho jong ivaigei masang uva kouna o ija dingin avel in kitem uvin, tunia hilai a ipi jeh a hung khom ham itile Pathen kouna o, Pathen nampi a kouna, kouna o ja ho, thumang tah a, Pathen thu init jal uva hung khom ahiuvin, hia chu eiho hi mi hampha ahiuve. Hallelujah. Tuni kimanchahna ho chu, tuchan in kimanchahna ho chu athupi kasa mama jengin, Pathen vahchoi la, pao chi chom chom in hin sakhom uvin, Pathen Lhagao Theng in iumpi nau nasatah in akilang in muchet in aumin, kalunggil a, kamitlhi in eidonbut in, chulanga tou ho sese jong chu kakap lha dehdeh jeng uvin. Amun amun a chun nomtah in la kisa chu ingaikhom uvin, lasa ho jong abonchan Pathen in amangcha uvin ahile, anom mama jengin, amaho jal in Pa Pathen ithangvah uve. Pathen in mangcha hen, phattheiboh soh kei hen lang. Amasapen in ihamphat nau hi Pakai Lhagao Theng in kamchanga eivil nau, kamsung soh a kona mun khat kahin simdoh masat nomin. 31 January 2026, Pathen vilna nikho a kipa umtah atahsan ho dinga eina phondoh piu chu ipi ham tile, tunia hung khom hon kitilkhouna dingin athahbeh in lunggil tah in ana hekit leu hen kadeisah in. Chu ipi ham tile, alhingset nei, mi hampha nahiuve. Natu nachateu keima anga phatthei ahung chan tengule, amitlhi uva kipah a, kipa thu choi a, keima angsung ahin bel uva, keima ahin belna ding le keima toh kihouna dinga mun loupi tah, mun theng ahin tundoh diu keiman kamu e. Hallelujah. O, hiche ho khu mi hampha ahiuve, nakipana ho kimtih um tapon tin, chule hiche nikho tengle akipana ho chu amitlhiu chu kang pon tin, keima mun thenga keima toh kihou joh chu aphatthei achan u sangin ahin gelkhoh uva, ahin ngailut joh diu ahi. Athupi lheh jengin. Tunia hilai a ihung khom pau hi, ajeh bei le panna bei hilou ding ahi ti hi Pathen in eiphondoh peh sau ahitan, Pa Pathen ithangvah uvin. Hichea eiteppi bang uva hi nikho khat tengle natu nachate ho khanga hi hougut tahtah hung hi diu tina ahi. Tunia ban eiho chulai che khom uva, lunggil tah a Pathen thu a ikitilkhou uva, mitlhi longa itao thei uva, lungna chimsetna Pathen ivahchoi thei uva, athu alai khohsah thei uva le, hiche asun apah achilhah ho chun, ichan geiya Pathen thu ahin khohsah ding ham ti pa hi Pathen in kamamu tai ati ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Keima mun theng ahin tundoh diu, phatthei chi chom chom tahsa malsomna chan ho sanga chu, lunggil tah a keima vahchoina le keima hou lunggutna ahin put diu pa hi, ahin khohsah joh diu ahi ti pa hi, tahsa le lhagao a kipa um pen thu ahin. Mihing in jong Pathen jong adei pen chu chu ahi. Malsomna jouse idei soh kei uvin, hinlah hitobang malsomna, Pathen a kona malsomna, itu ichaten hinkho theng lampi dih ahin johna, Pathen thu ahin khohsah ding pa hi, mi jousen ingaichat pipi u le, alhou pen ding, tonsotna kipana pen ding chu Pathen in eina phondoh peh sau ahitai ti chu tunia hung khom ho athah a, lhadai louva, kal isun jing diu deisahna jal a hichu amasapen a ina kihet diuva kahin simdoh hin tin, chule tuni hin hichan gei inampiu gal le tol ahiloule lam chom chom a eima hitheina cheh a pan inlah uva, hichan gei gal a hi ihung galkaina ban uva hichan ilhun nung uva hi tunin Pathen kamsah a kona thudoh khohtah khat aumin, hiche tunia inampiuvin athah a ina kidoh cheh diu, question ina kibol cheh diuvin, lunggil a ina ngaito kit diuva kahin deisahna mun khat kahin simdoh nom kit in, December 5 ni a, 2026 December 5 ni chun, hitin Pathen in thudohna eina nei uvin. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima, napau Hingjing Hatchungnung, na Pathen u keima kahi bouve, veuvin. Nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, Hingjing Hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Tunia nangho chihna ichan naphah u tam ti hi Pathen in question eidoh u ahi. Eiho chihna a ikivaihop ma, ikipuina ho athah in veleu hen ichan iphah uvam? Hetthei ahi. Jan hi dung thusoh ngel a jong ihet thei diu ahi. Imacha aphachom ding eiho a konin tohdoh inei naipouve. Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chotpha a napanna diu ahibouve. Dihtah chu la. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Umponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuve. Hallelujah. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna a kisong ho, nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Chal lou ding ahi, tahsa kigotna dang inei ho, chal lou ding ahi, Pathen in aboncha eiphonpeh u ahitan. Athupeh init uva, ama lung isuhlhei uva, ama thupeh banga ichon thei tengule, aman lolhinna hi nang ijakai hijongle eipeh diu ahibouve. Ti pai tunia amasapen a kahin seidoh nom ahin. Tukah lah a, Pathen in chulai muna eipui dan ho le imanchah dan ho, Pathen na itoh dan ho, loupi tahtah. Conduct pu, Pu Thanglal ahin, Evangelist nu le isopinu, inaonu jong phat ahin mang uvin. Tampi hin phonpeh tauvin, imit tauvin jong imu uvin. Imit ngel ngel uva Pathen in imusah uva, ina khang ngel ngel uva, ijahsah uva. Hiche jenga jong hi boi mite hina lai jiu chu. Hiche hi kalungdonna pipen khat le, akah le kahung kihol lelna ji. Pathen in chan geiya witness na, hetthei cheh khel louna teitei diu thil tampi photchetna eipeh u hi chu. Ahivanga chu, Evangelist nu meimei jong, ichan geiya hi akah le suhsen tousen itho uva, iche jangna teitei diuva hi Pathen in eipuihoi u hi a, ana che koi teitei, ana kipal go teitei. Chomkhat jou le heipang lele, uicha ivei le kongong konga kolanga phah le kukui ti long le lhei tabanga kho, ihei peipei jiu chu lungdon um dan. Chang kalungdonna pipen khat ahin, Pathen loupina ho tampi tunin jong mu thei le phondoh thei nei uvin Pa Pathen ithangvah uve. Meikah banga goplha jing, kileu gep bang jing ahin. Taona jal a lungchang giltah a, tahtah kibilha kisihna anei jeh a chu, tunia imasang uva hung ding thei a Pathen in phat apeh nalai ahin, Pa Pathen ithangvah uvin. Counselling jong hi vel 100 val in bol tauvin ahile, mihing gam a chu chol jong kikisa thim. Akah le, mi exam lah ding, pi lah ding ahin to kha a, natoh boi lai thim hong hile, mi neokhat hong lhom le, adjust le le ding ti, mihing lunggel chihna hung lut thim in ahile, Pathen Lhagao vin ajah nom poi. Eipuitu hi Pathen Lhagao hin, Pathen ithangvah uve. Eimaho chihna, eimaho akisonna mong mong hi, panna neilou dan photchetna ahi. Mi khat hijongle, mi ni hijongle, Pathen in Lhagao mang ding akhohsah dan pa chu eiseipeh uvin ahile, athah beh in hung kipan kit tauvin le, hung kipat jou uva pat hin, amasa chung chun mi 100 val, 140, 50 tobang kikhom doh in. 150 val ahin, jani chun mi 80 val counselling a kakikhom uvin. Chusunga chu seiding tampi um ahin, seidinga lom ho chu lamkai hon in seipeh tauvin. Tua ajou a boi ahin sei ho, evangelist nun ahin sei ho jong chu kalungthim sukha mama jing. O Pathen in itia hi ochang tah Lhagao a ihung vil lona pau hi kicheh cheh cheh, kamu chen cheh cheh in ahile Pathen kathangvah in. Hiti lom lom a hi eikikou lou uva le jabut lou te ahiu chu. Hichan gei lom lom a hi ihung beh kha vang uva hi, khangbut nailou kium nalai. Eithoh thoh a kiau nalai. Tuchan gei a hi nomtah a, kani mu kipho got ding tia nasatah a kigong jong kium nalai. Akipho got u kan mu chu kalainat tho chu. Alei bol dinga kigong ho hin, ima asetna jong gel louna. Ha got a kigot ding kg tampi lah ding ti chu ahi kom in, aning a kah a ipi ase bal um ham, koi asukha Pathen dei ham deilou ham ti ha um behseh lou ahin. Lungthim thao a kitum tobang ahi. Hiche hetkhenna pa hi um thei talouvin, lou kon jongle kijapi talou. Lhangphong tah hita chu, molthatna thanom tah ibol theina pau hi Satan in nasatah a imanchah u ahin. Ajou a hung boi asei khat pa chu, Houpi mol lang ati ham. Numei khat jong ahin, tu chunga, tu hapta sunga hi, athi ding mi ijat ham khat ihuhdoh u ahi, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Mihing hoa kahoupi uva le, o, chalak abol cha jat jat na, ilhep chavei diu. Ai, kihoupi pi jong le hichepa hi kan taponte ta. Thipbeh a lhahdoh ding hita, lhahdohna dinga chu taona neipeh ute ta, taona mang dinga kahung kigot u chu. Tun taona nei taute ta khut kan jah uva, taona kan neipeh got u le amit hita khong um chu. Hung pang thei talou na. Kichehsah tah mi donbut pa chu um thei mong mong talou. Tahi, taona kan nei uva le ama chama ama chu hung kipeh a na, kilelhu a kiphong jing ta chu. Hallelujah. Pathen masanga vang hi koimacha pang jou ding umlou ahi. Hichea chu aning a kah kan doh uva le, amani nupan imacha chanchin u jong kimu jong kimu khalou, koima jong iseipeh lou. Thilha chun aning a kah a insunga chanchin aboncha kei eiseipeh u. Ahung limdoh a chu kasei uva le kitoh chat chat. Nahon na im vang uva thilha, akiman thilha chun abona seidoh ahitai kati le jachat kei. Hoiya kona nan bol ham? Hoiya namu ham? Lou lhou a. Ipi lou lhou, ipi lei lhou ham kati le pahcha lei. Thilha ho jong hin apao hi anal deu a khel u ham ka. Pahcha lei hi. O, pahcha lei tile chun tulai a aminthang penpen kihe le hin. Pahcha lei ahung bol a, mi lou ahung kon ahin, aboltu ahi, amani nupa jong phatah a bol ding ati hon ahi ati. Kigong hon, akigot nau jong kihedoh kit ta. Hia chu kichepna changa nei uva, ajinu amudahsah, aginmosah, angailulu, ahinna dinga, alamhil apui hoihoi chu amudahsah a. Thal le hem aja a tha ding mat ding agot uva. Ama hi kakithasah got u tia, anpui ni uva hi akitha ding nikho. Ipi a nakithasah got u ham tile gari accident sah ding. Ei, anpui ho chu kiveto uva. Hei kati, hei kati, ipi ham kati u le. Kahung masang uva chu thumvei accident ahi tia. Thilou hi chu. Pathen in kisihna ding phat apeh ahi. Kitalih sah ding ati chu. Thilou a hung lhung man ahi. Dih chat chat jing, dih chat chat jing ahi photchetna. Hichan gei dinmun a chu i um jeh uva chu Pathen in, ei hung kouna pau chu kitoh chat chat ahi kati nom ahin na. I muchen uvin. Tuni hin taona i mankhomna diuva. Pathen thu mun khat mun ni tabang kahin simdoh nom in, chuteng le ipi jeh a hi Pathen in chulai mun a hi chan gei lom lom a hi eihung vil uva, mihemte lunggel a kilom mo lou a hi, hiche lai mun a hi, aw chang tah a eihung houpi uva hi chan gei thilsoh ham ti pa hi athah a itahsan nau kisuhdatna dinga chomkhat ina kihoulim khom diu hi kahin deisah in, chuti lhon chun amasa in Luke bung 18, chang 17 a konin kahin sim ging nom in, hiche kalungthim a tulai tah a Pathen in eihoupina mama kalungthim sukha tah in sim nge. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi hile chapang neo tabanga Pathen gam sang lou chu itin ama jongle chua lut lou hel ding ahi ati. In sim jom nge, athupi hi mihoupa akitin. Chuin vaipo khat in adongin, Houhilpha, tonsot hinkho lou channa dinga ipi kabol ding ham ati. Chuin Jesun ajah a, ibola apha neiti ham? Pathen khat seh tailou koimacha apha aumpoi. Thupeh chengse jonbol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, nanu napa jabol in ti chu nahe nai ati. Chuin aman, hicheng chu kachapan laiya pat a kahin nitpeh ahitai ati. Chuin Jesun hichu ajah phat in ajah a, nalhinlelna khat aum nalaije, nanei chengse joh in, mivaicha genthei ho hoppeh in, chutile vana gou nanei ding ahi. Chule, hung inlang, kanung hin jui in ati. Ahin, aman chucheng ajah phat chun, mihou tah ahi jeh chun, alung nommo lheh jeng tan ahi. Chuin Jesun ama chu amun, mihou ho hi Pathen gama alut u iti hahsat hitam, ijeh inem itile mihou Pathen gama alut sangin, heubil homa sangongsao lut abei joi ati. Chuin chuche asei jah ho chun, chuti ahile, koi huhhinga um jou ding ham atiuvin ahi. Ahivangin aman, mihem a dinga hithei lou chu Pathen dinga hithei ahi ati. Chuin Peter in, vetemin, keihon kanei u kadalhauvin, nanung kahin jui tauve ati. Chuin aman ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, Pathen gam jal a a-in, aji, asopite, anu apa, achate hin dalha chu, tuhin lai sunga ajat tamtah mu be lou le, khonung hinkhoa tonsot hinkho lou chang lou dinga koima aumpoi ati. Adih lheh jengin, kagel a le, tulai idinmun toh jong kitoh kasa lheh jengin, ijolal pen u hi, kineosah tah a Pathen angsung bel ding. Chapang neocha banga lungthim theng tah le kineosah tah a kipehlhah a Pathen kouna o, Pathen angsung bel ding, kipehlhah ding pa hi hahsa pen u number one ahi. Dan thu ho, chonna dan ho tampi, ihung kipuihoina te ho hi tampi ikison nau ahin. Hinla Pathen thu a chun, chulai a Pathen in mihoupa adonbutna hin, athuh lheh jengin, tuhin eiho igel thuh be diuvin Pathen thu a ilut thuh be diu hi, ikitepna nom u ahi. Jeh a imu chu ipi ham tile, eihon tuni iboina pipen u le, Pathen kicheh tah a imu thei lou u, ibel thei lou nau, ikipehlhah thei lou nau, eiting dan u hi, apipen a hi ivetna le, ihaosat nau hi. Dalhah thei lou haosatna, lhagao a Pathen toh eikhen u, tahsa lungngaichat haosatna chi chom chom inei ho, idalhah thei lou ho pa hi, apipen khat ahung hin ahi. Achu mihou tah ahi jeh in, anei nga jouse joh a, genthei vaicha ho kithopina to ding pa chu agel a le, angainom lou ahi. Tunia jong eihon jong ipi jeh a, hiche laiya Pathen in ivil nau le ihoupi nau hi atamjon ingainom lou ham tia le, lelhah ding, pai ding tampi inei u hi ipailhah nom lou jeh u ahi bouve. Abang engsetna. Chulai mun a hichan geiya Pathen ihoukhom u hi a engse jong umda lou ahi. Engsetna jong alut in. Chule kineosah tah a, keima kahipoi tia, kipehlhah neocha a, Pathen angsung hin bel ding pa hi hahsa u. Hichan gei dinmun kilhung ta hilai a khu, khuchu ho loi lah a, ahilou le khuchu ho loi noi a, ti khat inei jeh uva hi hung lut thei lou tampi um kit ahi. Hiche i haosatna ho tampi hi ei tingdan tu uva pang ahitai. Chuche malah lah houbung houbung a muntin a hin chomkhat chu seminar class le kiven ding dan thu nasatah in kigahna, kihilna thu hi asamphong leuvin. Hichea neocha khat kangaidoh le kajah chu ipi ham tile, kangai le kangai jom tapon. Houlhacha khat in Bible thu mangcha in giltah in seminar class anei in, hiche lai kona kiven ding thu ahi. Direct a khat lou vang chu hiche lai target na ahin. Kangai a le asei ho chu point ho chu kagel a le ama chun tampi akisei khel chu kamun. Kagel a le kalung jong ase in, kangai jom tapon. Hiche lah a tampi iboinau le akisei thupi pen chu ipi ham tile, ni nunung teng le Timothy langa ni nunung le mi kimkhat tahsan a kona pullha a lhagao ho, mi sulamvai, duha le thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahiuve, ti ho hi kivenna ding le kigahna nasatah a pansahna chu ahi. Chulai seidoh nom u chu, chulai muna hi thilha ho thuhil kingai nom a hung khom hipouvin, Pathen in alhagao a ngailutna ochang tah a ihung vil pau hi ihetchen jeh uva hung khom a, lunglut tah a mitlhi longa Pathen kom joh ibel u ahi ti pa hi tunin athah in kahin phongdoh nom in. Kitohmo kasah dan. Chuti lhon chun chulai hin mun khat hin sim be, kahin simdoh nom kit in. Pathen thutheng mun khat hin sim kit inge. Acts Solchahte bung 5 sunga hin, abon in hin sim leng sao ding ahi jeh chun, 28 na. Hiche min hin mi hilda uvin tia hachang kham a kakham u nahiuvin, ahin veuvin, nathuhil u Jerusalem nadipsoh tauve. Chule hichepa thisan phu hi keiho chunga chuhsah dingin nago uve, ati. Chulanga hin abana 38 na hin hin sim jom inge kati. Chule tua kaseipeh nahiuve, hiche mi hoa kon khun kikhin dalun, limsah dauvin, ijeh inem itile hiche kingaito le thil kibol ahi, mihem phudoh ahile suhmangin hung um nante. Ahilouva Pathen a kon ahile sumang jou pouvin nate. Ajoule Pathen kidoupi hikha get un nate ati. Pathen in athutheng phattheiboh peh u hen lang. Pathen thua konin kicheh tah in imu uvin. Hiche hi mihem thilgon le thilha hoa kona ahilou dan aphotchetna hi tunin jong iphong thei tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Mihem phu thu hile sotna lhakhat lhani kah a, ahiloule kum khat sunga chu, kum khat kum ni masanga chu bei tante. Mitdoh tante, ni hijat pi hi iti hung jom thei diu ham kati chu. Tunia tanglouva nikho seh hi, nikho amasapen a isim thei uva, tu jingkah jinga jong matah tah a mi hung lhung ta. Ithanop nau le Pathen Lhagao vin eihoupi nau le eipuihoi nau, ahina pa photchetna pa chu agil dan, achih dan, twi isah dan dan kichim lou hi chu. Kichim talouvin. Tunia hi nikho ijat mong mong hitam. Jako le jako le somnga le gup sung hi tanglouva, thanom tah a niseh a, ala phalsem ho jong chim nge tilou. Evangelist nun asei jin, la phalsem ho jong hi al cheh cheh jeng, koi cheh cheh jeng ahi na. Tu lang langa vang hi, isah jongle iti thima khosa hung ngai dan um ta. Gilval ta sa. Eima panna muna hi, ithanop cheh pau hi, Pathen in ngansena eipeh u ahi. media lang ho jong ahin na. TCN te lamkaina a, YouTuber, chulai muna YouTuber tampi inei ho jong, akhoh cheh cheh jing u, nasa cheh cheh jing. Lasa ho jong, ithanop nau, chuti kibe cheh cheh jing. Thusei ho jong hi, nikho hijat niseh a thusei ta, kachim nge ti umlou. Kei hi kachang lhom e, ti kigu ngan chang hi kit, kalungdong. Tunia kahung din jong kakiphalam mama jingin, thusei them tamtah Pathen in eipeuvin na. Ama nasei a le numei chu. Lai hung dingdoh jouse hin. Asei le, ngainom mo um jing Pathen in adinpi na hin. Atao khom a hung ho jing jong kate, khangthah ho sanga tehse ho, khoh cheh kit. Tehse ho hi, nikho aja ja lhing ta, chol tau le kilom a. Hilanga gollhang tehse khat inei uvin. Ama deh deh hi hung lhung masapen. Eiho jouse lhun masanga ama hung ma lhun doh ji ta chu. Nikhat nini hile kilou cha mai soi vet le na. Nikho 900 val ahitai kasopite ho. Hallelujah. Hung jia mi ho nga jia hilai atouna ho koima um jina athal nga rehseh na ta ho kijam jia. Mi avet avet jia, keng a kipoh thoh ma nop le hita chu kihe le le. Mi neokhat hung um phat le hung kitang doh a, hung tou pan ji. Igel na thanop dan pa chu. Jingkah sea taona mang dinga ngansena chang pa jong, Pastor Thangneo jong. Ana sa mong mong chu. Jingkah sea lai a hung na mei mei jong hi na. Thao man mei mei jong hi, hoiya kilah ham kalungdong in. Ajinu jong hin, hoitah toh sot e ti imu uvin kipa thu isei uvin. Hiche jong hi. Mihem a kon hile, sot a ngah talou ding. Lhakhat sunga chia chu chim ding ta chu. Ahivanga tua hi kham go leu chu na kham jou lou diu. Kham jou pouvin nate ti chu chulai a hi. Hallelujah. Akhamna dinga koima hi thipbeh a um hilou pi chu. Itile kakham doh ding ham ti hi mi tampi kigotna hi chu. Suhjachat thei ham? Suhmolpho thei ham? Suhkichat thei ham? Bol thei chan angle chom chom a Satan in na atoh. Akah le amol jong aja. Akah le ahangsan jong aja. Akah le aching tahtah, athem tahtah jong aja lai. An khat, an khat, an khat jeng. Thusei jong kidemto jong ithem na lom lom ve kati chu. Nal mo. Seilou te um talou, aning a kah bon a kileu kara a hitia chu. Ei kikhen u hi chu. Iji ipi ji sumit ding ei kigong u hi chu. Mit am? Kisumit jou am? Koi jeh ham? Hichun ipi aphotchen ham tile, Pakai a kon ahi ti photchen ahi. Hallelujah. Mihem a kon, keini ham khat ahilou le hiche langa committee ham khat chun an gon a kiloikhom a machal kivaipo hileu hen sotna mit ding ta chu. O, kang kihetkhelna ahilou le, kei chu chuti chu kati tina tampi um ding sotna hiche, hichan hi ilhun lou ding. Hichun aphotchen chu tuni chan ichalhah pau hi Pathen a kon ahi ti iphondoh nom in tin, Pa Pathen ithangvah uve. Hia chu sumit jou pouvin ate, ati hin Pathen a kon ahile, tuchan in aphotchetna ahitai, akisumit jou poi, bol thei chan, sei thei chan, muntina hin seilou te um tapon, hinla sumit jou hoi ahipon, akong cheh cheh in, akong cheh cheh in, a-al cheh cheh in, achih cheh cheh jingin, la kisa ho jong anom cheh cheh jingin, ihal deu deu jing uvin, ithanom cheh cheh uvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Hijeh chun, hiche hi kahetkhel lou le, Doctor Hagin kipat til lai a, nasatah a Pathen in ahin tildoh a, ana manchah a, ahina, a status, a doctor hina, kamanchah ding ahi, atia hilai mingol banga ahin lihlut tho jing ahin. Chua chun aman apong dinpi jingin, mi khat toh nasatah a ana kinelkal lhon a, houlhacha jaum tah khat, thulah theidol tah khat toh, hiche lai chungthu a kinelkalna ana nei uva chu, hiche lai Bible chang ho jong hi ana sei ging uvin kahen, tunia hi kasumil pon, kahetkhel lou le, akhutia le achaina, akithulhuh nau chu, donlou ding ahi, mo vet ta diu te, Pathen a kon ahi lou, kihechen lou ahi jeh chun, ajou le ahi kha le, Pathen toh kidou bep hi kha diu ahi jeh chun, Chomkhat kive le, Pathen a kon ahilou le, amacham in hung mit tah ta, ti pa hi, akinelna ban uva, sei ding hetlou phat uva, kithulhuhna khat chu ana hi dan ahi. Henge, ana kiti uva, hichu chomkhat vet ding ana got uva le tua hi, akum a sim hung che ta. Kum 2 val hita lou ham. Kum 3 ilhin u tam. Kum 2 le keh ahung chal tan, koi mit ma lah lah. Akong hi a-am lha jeng tan ahile. Tunin hichan gei eipuitu Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche hi loupi kasa mama jingin, ivangphat dan u hiche hi. Tunin ivangphat nau jong, ihamphat nau jong, ikihet jou lou pi uva eiho hin. Abang khat in kavet vet le hung mo hung hung nahiu ham kati kan jong um. Ache che le addict doh ana. Pung alhin le hung mo hung hung kom. Ti khat jong hi um ham kati. Ahivang a hiche jong chu tuchan dai ponte kati. Chuchu ahile thanop ji chu ahile akah le hung ding, akah le hung lou ding na. Hapta khat hapta ni a kichai doh kit ding kalungdon. Ahivang a hi, nakho hei dan ho kavet le kan ginmo thim ji chu langa nute ho. Ahivang a, akimu thei e, lhagao a halna le kipana inei pau hi na. Pathen a kon mong ahi ti, mit tah in jong ipuchen thei uvin. Aloupi mong mong in, hichu, thilha thuhil, lunglutna kihom ihi pouvin, chulai a, ajou a, Pathen natoh loupina, Evangelist nu le nao ahung din banga chu, chulai hi thilha thusei ho ngainom a kikhom ihi pouvin, thilha natohna le, thilha tohgon ho joh hi sumil pho ding le, kidintepi dinga lhagao galsatna taokhom a Pathen natong khom ihiuve. Hallelujah. Tuchan in sumil phovin aum jingin ahile, Pathen in galjona eipe jing uvin ahile, eidinpiu hi Pathen ahi ti iphotchen jing thei, iphong jing thei uvin Pa Pathen kathangvah in. Chulai hi ipi mu uvam tile, 31 January 2026. Pathen kamsung soh mama hin, lai mun khat hi kalungthim a ahung kilangin, chuchu ipi ham tile, Pathen in ahung lona le eivil lonau khat chu, chulai anjah lona khat chu, eiho mihem lunggel tah a ana kibah lou dan khat hi kahin sim ging nomin. Hiche ahi, hiche sangin keiman katoh ding le keima lungtup hi kamolso ding ahitai. Ajeh chu keima nangho sumang thai ding le sumah thah ding le nangho sumang dinga hung kahipon. Nangho huhhingna nachanna diu le melmapa a kona nakihennau sulham ding le hiche Diabol, dragon natohna sumang thai dinga keima hunga kahi bouve. Hallelujah. Thilha ho thungai a kikhom hilouvin, Pathen in chulai a hi lhagao gal sat dinga eikou khom jo ahi. Tuchan in lhagao gal isat jing thei uvin, athi ding tampi, Satan in aguh mang ding tampi hi nisih in nitin in ihuhdoh jing thei uvin Pathen ithangvah uve. Chu hi ina hetkhel gam u ahitai. Ajou a, ahung din lona hon chu igel a le, tijat um tah. Eiho jong ina che leng kha diu le, ikibol khel kha diu hi, kichat um pen khat chu ahin na. Hilai hi hin sim jom ta ding la, ahin, nangho mi hampha nahiuve, nangho chunga kaloupina hi tule atonsot in mang tapon tin, bei jong bei taponte. Ahin tunia keima eideh a, keima eidou ho chunga, eidou ho chunga vang, amaho a kisihna lungput ati chu. Tu chunga Pathen in o a eihoupi diuva avantil in solpi a asei thupi pen lai point khat kageldoh umin. Amaho a kisihna lungput dihtah aneilouva le ngaidam changlou diu ahi ti chu la. Mihem khat in gahuhdoh thei jong hilou ding. Vantil hon jong tha neilou ding. Asuh lunghang, asuh lungnom mo, Lhagao Theng Pathen chu akisuh lungdam ngai. Hichu ipi a lungdam ding ham tile, lungchang tah a, atah tah a, phat pha inei patna hi kisihna lungthim nei ding. Pathen bel a kipehlhah ding, lungchang tah a ikisih a le Pathen in ngaidam lal anei poi. Phat pha, phat pha Pathen in ipi sung uva hi chance inei u ahi ti jong hi kahin seidoh nom in, hichun thuphon alhem ana bol a isopinu jong mit a mu thei in, alim amel ho jong chu imu tauvin. Hinla Pathen in chance apen, tunin lungchang lungthim dihtah kisihna anei jeh in Pathen in ahuhdoh in, Pathen ithangvah uvin. Hiche tobang a chu kisihna dihtah inei lou uva le, ikibol khel kha diu ahi ti jong hi tunia iphondoh nom u ahin. Kisihna mitlhi asodoh gei in keiman achung uva ngaidamna kakoi lou hel ding ahi, ati chu. Ana seisa ta chu. Kisihna dihtah mitlhi, kisihna dihtah neilou ho dinga, hiche demna le Pathen Lhagao Theng, amin theng ho subuh a kichepna nei ho vang, demna nei ho vang ngaidam chang lou ding ahi. Mitlhi longa kisihna in bou ngaidam akithumdoh thei ding ahi. Ti pa jong hi ana heu hitin. Tunia hi itaokhomna diuva, niseh in itaonauvin, kakipah lheh jengin, keiho, adeh in kei le evangelist nu hin, chunglang kimangcha ho, baba nahin, neitaopeh jing uvin. Nangho taopehna jal a keiho jong tuchan ding thei kahiuve. Ti hi tunin kahin phongdoh in, nachung uva kipa thu kahin seiyin, hitobanga chu nampi a ding henlang, ilamkai ho ding henlang, inam sepai ho ding henlang, a CSO langa ding henlang, theitop suh hin taona imang uvin. Tuni hin, adeh in, ilamkai ho ding hin taona athah in mang leu hen ti hi kahin deisah lheh jengin. Lamkai phai thum uvin, nampin, apul ina dou le, ina ngaichat pipi u Pathen anga ina kiphin nau chu, Pathen he, lamkai pha, lhagao mi, neipeuvin Pakai tia ihung taonau hi kum tampi ana hitan. Pathen, na lhagaovin neivil uvin, na o neijahsah uvin, tia nampi taona hi, nampi kahna o hi, akum akum ana che hitan, Pathen in eidonbut lou diu hitam, Pathen in eijahpeh lou hitam, tia ina kigel lai uvin, gelphah louvin, tuhin Pathen in itaonau eisanpeh uvin, a-o eijahsah tauvin, alhagaovin eihung vil tauvin, lamkai pha ithum u Pathen he, Pathen gingmi ipe tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Pathen in ithum ho ipeh phat uvin, ikile bungbutun kit uvin, Pathen lhagao chu Satan ahi tikit uvin. Pathen houpina chu thilha thusei, thilha thuphon ahi tikit uvin. Lamkai, lhagao mi Pathen ging ithum u chu kadeipoi tikit tauvin. Gal hat, gal bol, gal kap ding, gal lungchang pu, ti pa joh hi nasatah in tulai hin demand inei kit tauvin, mipi o soi ngai a le. Mihing in tohgon ijat nei jongle, akiphutdet ding chu Pathen lungdei bolpa bou ahi tin, Pathen Bible in. Hia chu tunia hi lamkai ho diuva hi lunggil tah a itao diu kadei in. Ole itaonau hi ikhel kit diu tam ti jong hi seilou thei, gellou thei ahipon. Tunia lhagao mi Pathen angsung bel a taona kibulphu lamkai ideilou uva le, ilethum kit diu tam kati chu. Phat khat lai chu nung geldoh leu hen. Tehse upa asanga hen ti thum la tohkha le takah tapeh kichai. Chapang chakhat jong, heu nei chetang. Atoh peh le kichai jong koni pi asei thei ong. Phat khat na um chu la na. Inung ngaichat kit u ham kati chu. Nilhah lang ahung le khothim le kivah ngam talou pi. Na vahkhel le na neh ding jeng. Achung thusei ding umlou. Ane kha kha vangse jeng. Akisei to mo le pheng atia le imu pei pei ding jeng. Tampi amun amun a ahilouna jong kigoldap. Atohse tampi um hi chu. Phat khat la hilai chu ina kau hilou ham kati chu. Ikau chu amun amun a nute pate. Ina kah uva, o, ka nampiu hi kiledoh lou ding hitam Pakai, iti uva, kana ogin thong, ei le ei kah a kihetkhelna, kithatona, kikaptona, meipi ana jing a, houlhacha natong hon jong thil dang boipi thei talouva. Pathen gam kiheletna dinga, lhagao mangmatna dinga, kalsonna ding kisan noh phah leuva, inam sung u boina meipi ana jing bou chu. Khat le khat akikap lou le khat le khat kikap ma. Hiche ho boipi a chamna, mihing lunggimna le lungjinna. Amit tah a hiche chu ilungthim a, i burden a ina pohnat pipen u hichu. Tuni Pathen in itaonau sangtai kati chu. Pathen in ithangvah phat u ta chu. Ahile tunia hi ipi ipi itedoh kit u tam. Kibungbu tun del kit ta chu. Inam lamkai pau, inam lamkai ho lai taona hung a le isei seh u. Adih poi ti kit u. Iti hen itiu ham, amaho jong hi. Nungche ding ham, mache ding ham, lungdong uvin te kati chu. Melse leu jing, kidemna mong mong jong, amelse leu tan. Chulai a hi tuni a ilamkai ho a value, alet dan, asan dan pa hi. Giltah a, ihet be uva, lunggil tah a Pathen henga itaopi jing theina diuvin. Adeh in hiche lai a Pathen in amipa atia Pu PS ana houpi na hi. Ipi jeh a ana lhendoh a, ipi jeh a thao kanu e tia, ipi dinga ana tun ham ti pa hi athah in veu hitin. Ama le atohkhompi ho hi, adeh a, tunia nam lamkai ho dinga taona inei diu hi kahin deisah e. Lhagao lunggel le lhagao mit a imu theilou jeh uva hi inuisat u ahin. Amantam dan hi ihet lou u ahin. Amantam dan hi eiho dinga vang choh jou hoi hilou ahi. Tu kah lah hi ipi thu um ham, um ham la kahe hih in, kah lah hi lunggel high thinker ti diu ham, miching khat le ni hon thuguh chacha, ol chacha in houpi khat le ni um in. Pu PS imo penpen ham kiti, ama thusei ho khu ol ol a hung kihei dingin aum e ti jong hi aum thim tan, ipi thu um ham vang ken kahe poi. Hichu Pathen lungdei lama amahon jong tohgon anei a, lungput anei a le, hiche chu Pathen thu bou chu chalha ding ahi. Ti pa chu iseidoh nom, mihing lunggel a kigong le mihing thahatna hoa hi imacha chalha jou lou ding ahi. Tichun chulai hin, 30 January 2026 mama chu ahin, bang khat hin simin kati. Athupi kasah dan. Ama koma jong hin hoitah in khatvei hi giltah in agil dan pa hi kihoulim mong mong le ti hi kalungthim a kapoh gih khat hin phat aum thei poi. Tunin mipin itaopi theina diuvin, chulai a Pathen kamchang soh a hin hin simin kati. Tunin keiman ama kahoupi angaije, ven, ana ngaiphan, keiman David kalhen le katun jeh khu amipite ahipon, tahsa a amipiten ahepon ati ahi. Mipi hon ahepon, tahsa a ahing anu le apan jong ahepon, koimacha ahe aumpoi. Ahin alungsung lam ve a hatchungnung Pathen, keima apa bouvin kahe, ati. Hallelujah. Tunin nangma katun jong hi, namite le, na insung mi le, nachaten jong ahepouve. Ama hi kidong le, asei maithei chu, na insung miten nahet thempi nauvam kiti la kap leu maithei chu. Khatvei a seidan tobang le, mingol nahitai ti ve ti kit in. Angol tai tara kilodoh ahin. Doctor pa toh chun akihou lhonin. Insung mi ho hin amani hi angol a koi kit u ahin. Ajeh chu nangma lungsung ve a, hichu keima napa hatchungnung na Pathen keima bou kahi. Hijeh chun nangma mihing lunggel a kingaisetna chu pailhan, ihetlou kah uva ama hi ana kingaise man dan ahitai. Ajeh chu suhlhaset teitei ding, suhthaset teitei ding igot u chu. Pailhan, ajeh chu nangma hi namiten natun le nalhen ahipon, keima hatchungnung na Pathen in napa, keiman kalhen nahi bouve. Tunin nangma mihem lunggel a katuh le kadinna hi, kapanna hi, katuh khel hitam, ti hi ama ana kingaina hi chu i Pu PS in, o, kadinmun hi kana tuh khel kha hitam, kapan khel hitam, kadin khel hitam, tin mihem lungput in na kigel in, na kigel khel tai, ati chu Pathen in. Ana kigel man hita chu. Mi hina hi chan gei lom lom a i kibol a le, ei deh deh kihil a sotna kigel ding ta chu. Nga jong kinga ta mai thei. Na kigel khel tai, tunin keima na seipeh inge, na houpeh inge. Na ding khel pon, na tuh khel pon, na pang khel poi. Ajeh chu na tunga Pathen keima hin David tuna Israel ka nam lhan a mi a sempa hatchungnung na Pathen keima kahi bouve, tia Pathen ahina hangsan tah a kiphong ahin. Tunin nangma na kigel khel in, nangma lungput in, Pakai keima, hiche nam miten achunga vaihom ding le, hiche nam mite chunga thunei ding le, keima alhinglou kahi tam, tin na kigel in, hiche alhinglel a na kigelna lungput chu, hiche lungput na nei jeh a chu keiman ka lhen nahi bouve, atin, hallelujah. Hijeh chun mi ama kisunga alhinga kigel a chu keima maijin alhing pon, lhen tah ahipon, mi ama kingaitom a alhinglouva kikoi chan chu keima anga chamkim sel ahi bouve. Hijeh chun hiche lungput na neina chun, hiche nam mite chunga thunei ding le vaihom dinga keiman ka lhen nahi bouve. Na chih, na thipna jong ati pon. Na bol phat jeh, na hansan jeh jong ati pon, na gal bol thip jeh jong ati pon, ipi ham Pathen in avet chu, alungsung langa, na kineosah alhinglel a na kikoina, na kisunlalna laitah pa jeh a bou chu ka lhen nahi ti chu, hallelujah. Tunia lhing i kisahna ho hi Pathen a dinga kidah um tah ahi. Ahin keima Saul chu ama mihina a kisunga le keima sangin ama mihing lungput a achihna a kisunga ahin keiman ama chu kamite chunga vaihom ding le thunei dingin kadeisah pon. Ajeh chu keima angsunga asuhkhel ding le abolkhel ding chu keiman kamu masat ahi bouve. Mihing eima kisun behseh teng le kibolkhel ji ahi ti jong imudoh uvin. Ajeh chu Pathen a kingai jing kei ding hi, Pathen deisah ahi. Keiman David kalhengin, ajeh chu aman anempen le mi noise le mi musit pen, anempen a akikoi pen u. Hiche lungput a kona chu keiman lenga kalhen ahi. Ajeh chu hiche kineosahna louva chun ngailutna aumpon ati tah chu. Kineosahna louva chun kakomin mun chan ding aneipon. Tunin dingdoh kit in, tunin natha jithah kit in, atia Pathen in ahoupina manlu tah chu ahin. Ajeh chu vaihom dinga chun ama kisong hih hen, ajeh chu leng dinmun a ding dinga chun ama hina adalhah angaije, keima abel angaije ti chu la. Tunia ama kom bel thei Pathen ging lamkai inei jeh uvin, ama jeh in Pathen ithangvah uve. Tunin ven nangma hi keiman kana lhen le kana tundoh hilou hile chun, tuni nikho a napa hingjing hatchungnung na Pathen in keima aw hi najah lou hel ding ahi. Pathen aw ja theilou tampi um ahi. Keiman katun le kalhen nahi jeh in, keima aw chu najan tunin hiche phatthei nahi, nangma le nason le nachilhah le hiche nanam mite chunga, navaihopna mi chunga hi keiman hiche phattheina chu kalonsah ding ahi. Hiche jeh chun keima nachunga kakitepna in hiche chu nangma nadamsung le haihiu kapeh hi kalah tokah sen nalenggam keh pontin, nalenggam katun sanga nalenggam kasuhpung ding ahi. Hallelujah. Mantam mongmong ahi, Pathen in itaonau ga asang mongmong e ti hi tunin athah in iphongdoh thei uvin, imu thei uvin Pathen ithangvah uve. Ngainom nom asei uva, thilha thuhil ho, ngainom jal a tampipi kikhom ahiuve ti pa hi, adihlou dan neocha kasei nom in. Abul til lai a pat a pan hung lou ho chun ihet diu ahi. Alekhabu a jong Doctor Pu le akithopi hon, phatecha kitup sel in, kikim sel in, eihin jihdoh pi uvin, eikoitup pi uvin. Phatecha vet thei ahi, thubul lang khu, Pathen in ihung kou lonau le, ihoupi lona pau khu veleu hen. Koi ngainom malah lah, angaida behseh a lunghang a hung kinungthah lou jong um hi chu. Thingnoi lamkai ho ahoupina khu, hiti khun ikihou le. Thunop laitah a hiti khun hou kha le, pistol asahdoh uva kaplih mai theiu chu. A timing khu kitoh khan ahile, gal lentah eiho kidehpi jou lou ding khop ma amahon alona jeh ahet lou hel diu gal khat Pathen eikoipi uva, lunggim lungjing a panpi ngaicha a panpi neilou a um laitah a chu Pathen in kei kahi tia ahoupi jeh a chu chat theilou, lunghang theilou a, thipbeh a kineosah tah a angaikha u hi chu. Hiche kingaikha bil a lut chi hilou chu. Kasimdoh got le melse kasah kin jong, asei son jing jong hi kisei ngam lou hi chu melse behseh a. Koi ngainom natiu ham. Ngaida um jing, hina chatchat a kisosalna, hoilang navet u ham. Nam na adih tai, natoh lou piu hime, ngailutna nanei lou piu hime, nangma inchen nakisem u hime, tiu ho, koi nangainom ding ham o. Kisem pha uvin. Ngailutna neitah in kisudih uvin nang. Pathen dei bangin nam natong uvin nang, tia, pungkal pungkal a, asosal uva, ahoupina pau khu, ngainom thu umlou beh ahi. Ahivang, akhat a kha, akisana ani ho dinga damna ahi. Kisuhdihna ahi. Chidihna ding, nam damna ding ahi. Houlhacha ho, ahoupina khu, ihet soh kei u chula. Koi nangainom ding, hiche ngainom lou jeh a khu tampi hung nom lou bou chu. Khat pa khat ni taoban lai lai le mi ngahsah in kalung a mi chapang bol le ta hung kit lou ahi. Pastor ho khat ni. Ami Pathen chun sunglang ve hi a, ha pen a ipen uva ha kai a kau va saupi tah a itao pau hi eimite chepi, itahsan nau hi. Pathen chun sunglang avet na o, aphatai tia le pha jing. Mi lung kisih a kitao mitlhi long chu chun a Pakai tah thupeh ma itao uva le Pathen in ei, aphatai tia le ajah tah chu la, Pathen chu angol lou pi a. Ati le, kitao ban dia dua mi anop nop in angahsah e, mi achapang bol e, atia hung nom talou chu khat pa. Eimite tahsan hi chi chom chu. Masang lai a, kiti le, gal masanga hilai a, aja, aja mi kana taopi hon lai a chu, mi 100 val niseh a hung kitaopi chu, isung salha jeng ahi. Beilou, taona man hi. Anom anom aha aha. Ipi jeh in. Lunggil tah a ihina pumpi, itahsa, ilungthim kikatdoh hi chu. Pathen in asan teitei na dinga nakitaopi hi chu. Chikhu, itahsa ana chol ji lheh. Ipao, ipao, ipao phat le, isung hi ana sa liu, ichil ana nang liu ji. Hia chu mi ahung tam val in nikhat chu keini jong kalal lhon tan, ipi donsah vang uva chu. Mi la kisidim nalai, hiche phat chun khatte chu agang in bol tate kakiti hon in. Agang a jong tao mo hilou chu. Pathen in damsah dinga agon ho, tahsan na nei tah ho chu, atahsan dungjuia, adamsah le kichai jing bou chu. Achom asao in apoh hilou kati na hi chu. Inko khatte chu kataopi hon tan ahile. Amaho hin ana sit u chu. Akinungle uva, akihou, akihou, akihou uva le, Bisempul a phau ta chu, lampi a. Itaopi hon chu, achom behseh, sit a um e gam hi chana kichi. Ga kitha taosah u te ati uva hung le lhei u. Hung nung lhei peh uva. Hung thah lut u hi chu. Along lut pha, ajou a chu itao talou hi kati le. Henge itao tauve, oi pi, oi pu, nitha taopi hon o kihou ma, kahung nau gam a gamla hi a. Achu nitaopi hon chu chom behseh a. Kakihou hou le kasit uvin tin kahung nung hung u hi. Saupi tah nitaopi na, agin jong chu ging deu le. Ha, agin aging nitaopi, saupi tah nitao. Ha jong ni ha sukha dom dom vo ti se chu. Ajong. Kanui lha di chan hi chu kei chu, kakitim lal kei in. Oh, aphai phai khuti le min chan gei kinungle tia chu lunglhai sel a sol angai in na. Tou tou tin kahung thah tao. Hiche vang chu kei alungdam na diu ahipou le tana, koi lal thum la kapen hita chu. Pakai! Ti ngai ta chu. As, kahung pen hon ta chu ka pen ama. Ko henu ni ha sukha uvin ati a chu kagel le. Kiu tho da ham kati ta chu na. Pohsat in kikiu le. Lungdam ding te hiu chu. Tahsan thudol ilut teng le itahsan nau hi na. Chapan kai val chu. Evangelist in asei ji hi na mauvin. Kum 12 thilong nu chu ataopi hilou pi chu. Tham jong atham kha lou pi a. Atahsan na jal a dam hi bou chu la. Hallelujah. Apon mangcha jongle katoh kha le kadam ding ahi ti tahsan na nei nu chu na tahsan na damna chang hi bou chu. Eimite chu hatao a, hatao a, tao ding saupi tah a itao a le lungdam te. Maicham mong mong jong hi, thisan kho isu mong mong le, a power hat ding, a maicham chu lolhing dehset ding a gel te hiu chu. Mun tampi katoh hon. Camp kani che lai uvin jong, nute khat in hung kou uvin, oh, oi teni, maicham nei hung sempi uvin e, ka insung u hi kaboi lheh tauvin atin. Ipi ham katiu le, khatvei chun speaker khat kakho uva, hung chu kakou hon in. Kakou uvin, maicham nei sempi uvin katia le ama hin, ipi asei em, napu napa khang uva pat a nachonset nau hi asang behseh in. Hia chu gancha thisan khat naso uva, suhthengna maicham isem lou uva le, isuhtan lou uva le, hiche gui hin najui jing u ahi tia, ahi mong mong e ti ta. Alungthim a chu, apu apa khang uva pat a hiche chonsetna chun, a insung chu ahin jui a le, na, pap pu dan a hung kigel u ta chu. Sun le jan a. Hiche lai tah chu Satan in ajah kit chu. Ipi nathao kelchai hol sa uvin na kagam u, alen tah kikhap khat lhing ne tin. Ina lou vam alol atan in, in avel in athi akhoh in. Asung ho, agu ho, akeng ho kakihon uvin. Amelphe hoi lai lai ho chu aman in langa kipoh e. Kelcha, ducha tah tah um da lou. Ahile ta chun na insung u chu nagel tabang uva, phatam, nomtam katiu le. Hei, hei pi kisei cha pat chun akhoh cheh. Tuhin kachate jong a room a agih ngam tapouve ti chu. Husan aja jiuvin na. Hibang sen isuboi jah jing uvin. Hei a chu nangni hung kana nga la le ti. Gan thisan a chonset, thoidam, suhtheng, jou hoi ahilou dan, Pathen thua houlimna kaneipeh uvin, dan ho le, kelcha, kelngoi, vapal, bongchal thao tah tah, thisan hoa, suhdamna, ngaidamna, aum jou lou dan. Pathen thua kakihoulim uvin. Hiche hoa damna aum talou jeh a chu, Jesu Christan hiche jouse khel a amatah hunga Calvary Cross a athisan a eihung khelpeh u ahitai ti pa chu kahin seipeh uvin ahile, ahin hethem tauvin. Hichea chun amaisu hung kikhel in lungmonna kipana thah ahin nei uvin, taona kahin nei uvin. Maicham kahin sem uvin. Tunia Jesu Christa cross a nang le kei lhat dinga dan ho khel le gancha thisan ho jouse khel a ama thisan a eihung chohdoh uva eisuhtheng u ahitai. Hallelujah. Ama thisan jal a bou themchang ahiuve. Hijeh chun tunia nangin gancha thisan ham khat nangaichatna najah teitei nalai le nanga dinga Jesu Christa hung nailou ti vetsahna ahi bouve. Tichun kahung kihoulim uvin ahile, maicham kahin sem uvin, taona kahin nei uvin, Pathen jal in tuchan hin aboinau thu akinungjah tapon ahile, Pa Pathen kathangvah e. Hijeh chun kaseidoh nom chu, chulai a hi angai ngai bou kisei hilou. Eihouna ho khu, houlha cho kihouna khu, ngai ngam hilou. Adih chat chat a hitia hou thei mong hive, ti thei a tua hi, aphotchetna tampi hung kilang cheh cheh ahile Pathen kathangvah e. Kasei got ji le kasei ngam ji lou chu kin. Hijeh chun indirect a hi kasei ji le, akihethei poi ati uva. Oi apin jang kei kei a seilhah ji le, Ta ka gel gel la ka lungdam sel e. Achuhna um chu na. Houlha chu dinmun jong i vet na le. Tu kah lai hung sei di tampi hilai a hi. Taona item a hung lut na a chu. O, hiche Pathen in i sung u hi ana mu jeh a. I sung u natna le a ui a than na, alungcheng pa hi Pathen in ana mu jeh a ichan gei eihoupi u hi o ti pa hi. Kicheh tah a tunin ka mu thah be cheh chen Pathen ka thangvah e. Ka chapa, ka tupa. Hiche kha china tongin houlha cha hi, hilang gam beh pum khuti khatin hitabang taona item hung ho khu tunia kin sei jong ka sei ngam lou hi. Amin meimei a tonga, amin meimei a chi in hi kha uva le, chu Pathen adei poi. Hiche ho jouse suhdih na dinga tu chana hi, tu chunga hi chan gei lom lom a hi Pathen in a-o chang tah a ihung vil uva, ihung houpi u ahi. Haosa ho kihouna jong khu, ngainom malah lah, chulai a, kholang gamkai ho, ahung chung uva chu, mi 15, 20 lang hung khom uva, hapta khat ka chen bom uva, amaho hung a chu, Pathen hilai mun a jang e nati uva le, evangelist teni kom ka kipah in lang, blessing, akhut angap uva, taona eineipi uva, ka kile uva le, gamsung ka huhdoh diu, gal chu chal jen jun ding tia hi amaho lunggel, si mihem lunggel le ngaichat pa chu. Ahivang Pathen asung langa iseipi u chu ipi ham, ka simkhum uva, ka houpi uva le, abil uva lut lou chu. Angai that a khat pa chu lunghang doh. Chu ngai hi ni kou ham tia lunghang doh chu. Hibang gal lai a, asum ham, athal ham ni pe lou chun kilom a. Ahilou le thahatna ham, Pathen a kona power ham khat ni pe lou chun kilom a. Iti na nai chu ni simkhum ham ata lunghang chu. Ngai lou. Na gamsung u sutheng uvin e ti chu la. Kisaboi hih uvin, kisa lunggim hih uvin, keiman ka he na e. Na gal u hi, keiman na tuhpi na vinge, nangho hi kisem pha uvin nang, na khucha ka ho ngai lou uvin nang, na gamsung hi sutheng uvin nang, Lhagao Theng ka hin kop khum thei tapon gam hi ti na kitoh pha sah uva. Tunia hi na dei dei a na kibol keima douna in, gam ho na jang gam tauvin ka kidah tai ati chu. Chu chu mihing pa lunggel a chu lut lou chu. Na kihisah uve. Lhagao ngailu jong na um pouve. Na kiletsah uvin. Na khucha ka ho neh ding kisan na hon na lah mang pi uvin. Angol ding athi ding jong na don pouvin. Ahi nau chu kitoh chat. Hilanga hi. Apha tah tah um nan tin haosa. Ijat ham khat chu mi bazar a lui dan hi chu. Nom tah a, job card la jong kisem lou chu na. Hichu i dinmun ho chu. Ahina bang chan u le kitoh chan a Pathen houpina chang ihi uve. Ti pa hi tunia thah i geldoh diu hi apipen a ka seidoh nom hin tin. Achaina dingin, ipi jeh a hi, o, ijah theina pau hi, abang tampi kinel boinau le ilungdon nau chu, ababa sunga khu, Pathen Lhagao khu, galutna, agalut jou phat le chu akona khu, hung umtoh phot ding. Ahung umtoh jou phat, alut chai kei phat le khun, cha khu thusei hung kipan ding. Ti hi eiho mihing lunggel, ihisap nau, iboinau, ikinel nau chu. Anop le lut in tin, anop le lut dan tin, Pathen athu thu chu anop le lut thei, anop le lut da thei hi. Hinla tunia ka seidoh nom chu, galut khal khal e, galut khal khal poi tina ding um lou pia. Asei khu ipi ham, ka ja ahi ti chu. Ka mancha ahi ti chu. Aman a le, aja le, aja ahi jeng. Mithi banga hiche tahsa hi, ama khohetna ima pang louva. O khat hung pot theina dinga hiche o akam hi, hiche atahsa hi, ka ja ahi ti chu. Ja. I hethem u chu na. Asunga ho ka lutna, ka pansah toh chatna, ka hung um toh chatna, ahi ding banga khu, asunga khu, naosen, kivop ho banga khu, asunga ho ka hung um toh chat tah in imacha ka phong thei poi tina um lou pia. Ahung lut mong mong ding ahi gel. Anop ma le hita khu, anop nop ma ja thei chu, sung jong aja thei na. Sung jong eu vo ti le eu ding jeng chu. Anop le sanga na ja thei chu. Anop nop ma ja thei chu Pathen. Achu ka ja ahi, ati chu. Cha hi boi lou diu hi. O, i jasah lou nau hi, chulai hin, hin sim tho kit ing kati. Saul chu lhagao mit avah tan. Ven, tunin nangho jong natahsa mit sang uvin, nalhagao mit u avah tai. Hiche o a vila houpi dinga chu mi um ahi ti chu. Nam jong um ahi. Nam dang jong, midang jong um ahi ti chu ja thei ding. Ajeh chu Saul chu keiman kana dei lhonin, alungtah in, alungkhoh in, ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keiman o a, keima o aja a, akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keima o, keiman o a kahoupi ahin, tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin, nalungkhoh uvin, hiche jeh chun Saul kahoupi le Saul tobanga nangho keima dinga thingam a napan diu, keiman kamu jeh in Saul tobanga o a kahoupi nahiuve. Hallelujah. Kichehna chu na. Ipi jeh a o a eihoupi u, o ijah sah u ham? Donbutna um soh kei ahi. Ipi jeh a Saul chu o ana jah sah ham? Alungkhoh jeh, alungtah jeh. Tuni hin seijui ho lah a solchah Paul hi Pathen loupi kiphonna le kihilna in imin phah pen uvin apang tan, Pa Pathen ithangvah uve. Itobang hinkho nahi ham tile Saul ana kiti a, hougut mi chu ahin Pharisee, mi lungkhoh ati lai hi, Jesu Christa doudal lah a ana pang a, adang hi ivetna le ama tobang lomlom a hi lungkhoh a kipan a atha jeng a jong Jesu nungjui ho, Christian kiti ho suhgamna dinga pan la gu jeng hi, kigu jeng hi, kimu behseh louna, ama kigut tobang ahi kati. Ama vang hi kipan gu jeng hi chu. Achu phalna galah ding Damascus langa chu achena chu Pathen in ana mantan tan ahile, akimvel vah in asal a chu khomu louva amit chu alhu den ta chu. Hallelujah. Pathen dou ana deh hi bou chu. Tunia ihamphat dan u counseling a kasei jiuvin, pengthah thudol jong ahung lhun til a inam sunga ana kipom lou ahi kati. Ahen hon het soh kei. Tunia hiche lai kidem sanga khoh jo ahi, min ana thehna ana kidah hi chu. Tunia hilai hethem itam uvin, ilunggim kei vang uva hi ivangpha uve kati hi chu. Chubanga nadou pa chu, chubanga nadeh pa chu, Pathen in nikhat tengle kaloupi phong dinga kahin man thotho ding ahi, atia seijui Anania chu thu apeh a, sudam dinga asol chu la. Hichea chu o ajah tah chu aman na. Adang jouse jong chu ajah ahi dia, aman lunggil tah a ajah jeh a chu ama dinga tuchan a, thi chan a kipedoh a Pakai a dinga seijui hangsan pen le athi chan a dinga Jesu nungjui a kipedoh ta chu la. Hallelujah. Anania seijui dinmun khu kavetna le kalungset chu. Amaho hin ana thoh la lou, ana kichat u hi dia. Tulai tah eiho dinmun tah hin kaga hisap ji le na. Saul a ama khu phunchil nom thim hi chu. Nahet lou khat ahi. Nangma doudal a ana pang, nangma mite ho nangma sugam dinga kigong hi bou chu nahet lou ham ti hi alungthim a um hi di, che nom lou hi di chu. Tulai tah eiho jong hi mun khat a ikisol u le ache nom lou kitam mai thei chu. Na. Video hin sem sem ho, ana sa diu ho kom khat na ho, akiha bolpi pen hi, kihi cheh cheh jong le, oi Pu Thanglal ho mangcha ho hung hi di hi a. Ama khu, ti hanang Pathen ama kom a chun sol gu le, kipah tah che lou mai thei chu. Alu a kikhuhna, Pathen thu nil dan a cha che le hin tin che nom lou di hi chu. Dinmun chu ivetna le. Ahinla tunia Pathen, mihing lungsung tah jong suchim thei le kikhelsah thei chu Pathen inei uvin. Tunin hiti ho jouse a ding jong taona nei u hite. Ti chu iseidoh nom u ahin. Tun nanghon, ana ngaipha uvin, vannoi dia keiman kapeh le kahoupina thua, hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi o a vil louva, o ginga nangho mihem tahsa ja thei dinga, phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tunin nangho hi Saul in ka o ajah tobanga ja achate nahi tauve. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham, aja nauve, ahivangin lunggil tah a vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athaimang tauve, asumang tauve. Ahin hiche ajapa nakola hiche ogingpa chun, tuni hin keima lunglheina le vangou achan tobanga nangho jong mi nam hijat lah a, nangho nam sung lah a jong hiche keima ngailut o ja achate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Nangho jong van muna nachan diu atam e. Hallelujah. Kichehsah in Pathen in eihilchen soh kei uvin, boina ding aumpoi ti pa hi tunia iseidoh nom u hintin, mabana Pathen thupeh ijui jing uva, gunchu tah a pan ilah uva, Pathen thusah pa bou hi hung guilhung ding ahin, koima natin thei lou ding ahin, hung guilhung thotho ding ahin, akah lah a akipal, akah lah a alamvai, dalhah a ium louna diuvin, tahsa le lhagao a thanom tah a pan la ding le kihambol jing dingin Pakai minin achainan kahin tem uve. Pung 2 hung hitan, la isah diu ham kati le. Sao tena, Pathen vahchoi la khat sakhom utin la lamkai hon. La Pathen vahchoi ding khat in gontohpi uvin tin, tuni in adeh in Pu PS ahin. Atohkhompi ho, oi Pu German ho, oi Pu Jangneo ho, Pathen chilai ana kimupi a, phatecha ana thum um ahiuvin na. Amahon jong hiche ana chang uva akiba jing theina diuvin tunin taopi ute. Oi Pu Lenkho ho, oi Pu Jangneo ho, Pu Thongsei, Pu Samuel kiti ho, Pu Jangboi kiti ho, tampi hung soh kei ahin. Ahung lou ho jong amun amun a Pathen in namna atohna uva Pathen dei banga atoh jing theina diuvin, kilungkhatna nei theina diuvin, inam sepai ho, abonchakeiya, koi hijongle, Pathen henga taopina nei u hitin, ikop thei chan kop u hitin, chulai muna kanunggel a le thupi kasah khat chu Pathen vaihom them ahi dan. Aman jong ina gonpeh u thupi kasah chu ipi ham itile, kei le evangelist nu bouseh tobang thuphon um til laiya, gal kipat masang kona, mitlhi long longa sun le jana imu thei louva hinkho kimanga, thil thupi tahtah le gil tahtah Pathen in eihung seipeh uva, hitobanga eiho dinga na hung toh laiya chu, kalungdonna pen chu, kalunggim chu, hiche nampi hetna ikilo ding tam, eibou, eini bou. Nikho khat la hung poimo inte tia hi, akah le, ami, asunga hi, anom nom um theilou chu, strict dan chu. Lhacha ho jeng jong alhan chila na. Atamjo a hi koima asunga um theilou, aumsah lou chu. Atamjo a keini tobang kam ji hin. Hichun thugil ho, thuguh ho tampi seipeh jiuvin. Hichun tihin, ahilanga athungai toh, akikap toh, a record bol toh hin, kana kop uvin nikhat le hung kiholmo khan tin. Hiche koi angai e, ti ho chu Pathen in ihetsah u hidem iti chun, ana kikop kop in ahile. Ahah dan, hinla Pathen ahung vaihom tan, tunia, mi hijatpi hi nangma panmun dinga Pathen in natildoh pau hi, loupi kasah in, nabonchau chunga Pathen kipa thu kahin sei in, Pathen kathangvah in. Doctor Hegin ahungin ama apanmun khat ape tan. Hiche, keinin kiboipi man lou ding, kiboipi thei lou ding, kitup tah a lekhabu boipi dinga Pathen ngansena ape tan. Pastor Thangneo ahin, ama hung masa kheh ho loi lah a, lhacha lah a khat ahin. Akibulphu jingin, ama vang hi nodoh but hilou ahi. Avulut jen jun jing ahin. Achu kasei jin, uicha vah hat in sagu apat khai tia. Ama hi, akihambolna le, athoh hatna le, atum hatna pa chun, hichan gei hi ahin puilutna, taona mang, ahiloule thil ching memory hoitah. Keiho diary ningcha kanei tobang uva, eiho jousen ama hi diary khat anei u ahitan na. Amun aphat, anikho kitoh chat chat na ama hin record ana bol kit na hin. Achu, chulanga, taona lamkai, thusei them tahtah, Upa Mangneo, Evangelist Thenmang, adang dang aloi ho na, tampi ahin, chulanga la lamkai ho jong ahin, aning khat na tou a taona mang dinga hung kigo meimei ho jong, hiche amun ho chu a-ona le hithei lou chu. Hiche mun ho jouse chu Pathen in ngansena eipeh u chu. Ama a, achungnung chom in, ama a, aphachom e tia kiengsetna ding umlou. Pathen in eikoina mun mun uva, lunglhaisel le kitahtah a, pan ilah pau hi Pathen lunglhaina ahi. Koi le Pathen lunglhaina kiboldoh ho chu phatthei chang ding ahi. Ti pa hi achaina kipa thu kahin sei hin tin. Hiti ho jouse hung kigop khom a le tunia hi, hichan gei a hi, nomtah le halna le kipah tah hi, conduct bol ho hi tahtah, ibonchauva hi, ikithokhom thei u hi, Pathen vaihom them Pathen in ilah uva vaihom a eipuina pau kagel a le, thupi kasah behseh a le. Naboncha chunga kipa thu kahin sei a, nangho jal a Pathen thangvahna sangpen kapeh hin tin, hichan chu hin tin, mi hina seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam min tin, iseidoh ho, inampiu damna ding le, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e. Tun ibonchan ding utin Pathen vahchoi khomna la sau hitin, iboncha taokhomna inei diu, achaina hi keiman hin sem tange. Hello, hello. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. La lamkai hong ko. Hello. Hello. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. Lallukhuh lengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Amen. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Hallelujah. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Amen. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. kei a dia hing kit chu. Chungvan mun nom a kon lhatsaten la sa. A lal lukhuh a lengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipah la asauve. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot kei a dia hing kit chu. Hallelujah. Hallelujah. Ibonchan Pathen henga ana tao hitin. Oh, kipa thu sei ding tampi nei uvin. Pathen in na taona, na mitlhi akholna dinga kitup tah a eikholpeh uva, eitetuhpeh u hi. Lhadai thei, thase thei hipoi. Tunin hichan gei chan pha eipeuva, thangvahna, vahchoina, kipana Pathen kom lhon u hitin, inam lamkaite dingin tao u hitin. Adeh in Pathen in nanam diuva katunpeh ati. Ipu, ipau, ilamkai pu, Pu PS din jong tunin Pathen henga taopeh u hite. Nam sepai ho, nam a dinga kipedoh ho, mun chom choma panla ho, hiche ti umlouvin abonchan Pathen panpina thumpeh u hite. Haosa ho, haosa ho, CSO kiloikhomna chom chom inei ho, Pakai panna lou chu panna bei, Pakai jaolouna kiloikhomna jong panna bei. Tuni Inpi hitahtah CSO kilamkaina chom chom inei ho, Pakai panna ahi theina dingin taona galsat hon tunin Pathen henga taopeh u hite. Hallelujah. O loupi pen ka Pathen u. Nangma thusah bou hi guilhunga chalha ding ahi ti hi athah in kamuchen uvin, namin theng loupi jah umtah kahin thangvah uvin ahi, Pakai. Tunin nachate chulai muna nangma angsunga nangansena kin nakouna o ja a, lhagao galsatna, mitlhi puma taona a pan hung la ho jouse, amun a hen lang mun chom chom a hijongle nangma in amimal cheh in namelchih in, nangman atena a natepeh in, neikholpeh uve ti kichehtah in kaheuvin, hallelujah, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tuni hin Pakai adeh in, lungngaichat chi chom chom kanei ho le, kanampi uva dingin kahung taokhom kit uvin, adeh in tuni nikho hin kanam sung uva mopohna lentah nangman napeh, kanam lamkai ho dingin, lunggil tah in nakoma kahung taovin, kataonau neisanpeh uva lamkai pha nangma ging neipeh jeh uvin jong kakipah uvin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nangman neitunpeh u, kapu PS ahin, atohkhompi lamkai ho jouse amin in kapha jou pouvin Pakai, tunin thatha, damna tha, kilungkhatna tha napeh uva, lhagao mitvahna le hetkhanthei nau napeh uva, nam natohnauva, nam kong atolnauva hi, nangma jaona lou kiloikhomna chu panna bei hiding ahi, ti hi amahon jong athah ageldoh a, nangma ging puma kitahtah a nam kong atol theina diuvin, napanpina naphattheina kahin thumpeh uvin, im le thal doma hinkho phal ngama kipedoh kanam sepai ho jouseu, koi chom hilou abonchauvin nakhut a kahin vopsah uvin napanpina kahin thumpeh uvin, apanmun amun cheh uva nangman nadinpi diuvin, angaichat apoimo ho nangman nahonpeh a phatthei naboh uva, nama dinga panla jing thei ding kahin taopeh uvin ahi. CSO kiloikhomna chi chom chom inpi lang henlang, houlam henlang, khosung vengsung kanei ho, gam le go neipeh ho, abonin athah in nakhut a kahin lhan uvin kahin vopsah uvin ahi. Nangma napan louna chun ipi bol uving ting, ngaito uving ting, sei uving ting, sao jongle panna bei ahomsa hiding ahi bouve Pakai. Hiche geldoh a, nangma maive a, nangma thusah banga kalsep pan thei ta ding le, kingailutna thah a kanampiu neikankhom uva, neitung ding diuva tunia hi ngaichatna neiya nakoma kahung taokhom u ahi. Kakiloikhomnau, tuni nangma kahoukhomnau jong boina umlou hin kahin chai thei tauvin. Kasei kasah ho mihing hina kakhelnau um khante, neingaidam uvin. Nalenggam machalna ding le kanampi uva damna ahi theina dingin phatthei neibohpeh diuva jong kahung taovin ahi. Kabonchauva lunggil tah a kangaichat nakom kalhut ho hi lungsetna eisanpeh diuvin huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom un ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Gollhang Lalminthang, ajoa Pathen vahchoi la sa ho lah a Gollhang Lalminthang. Doctor Hegin in nakimupi nom e. Doctor Lalminthang, Gollhang Lalminthang, ajoa lasa Lalminthang. Doctor Hegin in nakimupi nom in, nama le lungset tah in chulanga hung le chun phante. Lalminthang, ajoa lasa. Namna lai le Doctor Hegin in nakimupi nom in. Hung kimupi le chun phante chulanga. Taona lamkai apang Pathen lhacha ho, pate ho. Chomcha khat chulang stage lang mun a hin kimuto louva poimo kho um jeh in.